eccoci qua ragazzuoli il quadocchi io mi devo che vuoi che vuoi che vuoi che c'è ma questo è il mio è il mio dove stai non è il mio vieni qua fammelo sapere no voi mettiamo anche un po di olio al tartufo ma allora sei proprio rispettoso l'olio al tartufo mi metti allora attacchi dimmi tutto dimmi che vuoi allora non mi resta se me dai dammi la carne dai dammi la carne che vuoi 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 amico mio prendiamoci chiaro io voglio la carne che dobbiamo fare aspetta aspetta da chi ascolta guarda aspetta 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 buono e dai ma questo è il mattino e me ne vado e basta ciao miseria la foto grazie me no basta dopo questo trattino mi sono stancato la carne me la dai o no? allora abbiamo fatto un po di roulati un po di cose stai attento eh Taki allora io ti lascio questo ma no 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 come non mi fai mangiare niente ok? ma sono tristissimo questo casino che ho fatto oddio voglio la carne ma non devo non devo non devo sono bravo lupo sono bravo lupo non devo non devo la guardo ma non devo la guardo ma non devo ma mi do una grattatina una grattatina così non ci penso ma c'è ancora la carne? ma come mai? come mai c'è ancora? mi sono trattato per anni e c'è ancora la carne senti che odore senti che odore ok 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 così vicino va così lontano ma sei stata bravissima ma sei stata bravissima ma sei stata Aspetta, ma sei stata bravissima Grazie, grazie Brava Bravissima Bravissima Proviamo le tue sorelle Dai, vieni, andiamo Vieni, tagli Ma, non era un pezzo Allora, a mo' proviamo con lei Secondo me Lei è quella Quella più piccolina e più dolce No, no Però è quella più furba Perché il lupo fa il down Spesso E poi, secondo me, c'è lei E l'altro Però è lei quella più furba Perché gioca sulla sua dolcezza Ma infatti non devo vedere Guarda qua Giti, guarda qua No, no Giti, no, no E te sono un bezzettino Bezzettino Piccolo, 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 piccolo Piccolo e sono tentatino Nemmeno se faccio così Appangenzione Senza che ti metti così No, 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 no Ok? Io me vado Giochiti Ma dai, aspetta un atto Dai, fuori Mi scherzavo Ma Che devo fare? La mangio, eccola qui La mangio La mangio L'assaggio Ora la mangio L'assaggio La mangio La mangio Ma Ops Mia Oh mio Torniamo Torniamo Ah T'è ancora tutto qua Ma sei bravissima Vieni Bravo Sei bravissima Sei bravissima Eh sì Sono bravissimissimissimissima No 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 Demo non è arrivato Ciao E dai Che canne Dai La lasci qui Ma io non me la posso mangiare La lasci E non la posso mangiare Ma sei serio Che stai scherzando E questa Sta qui E io Non la posso mangiare Ma se ne sei andata via La mente Che devo fare La guardo Oddio no Che triste No Andiamo un po' Ma c'è tutto quanto Ma c'è tutto quanto Sei bravissima È c'è bravissima È c'è bravissima Ma c'è il cibo umano Rami il cibo umano Che c'è E smac Che vuoi Che vuoi Non ho capito Che vuoi Che vuoi Che vuoi Che vuoi Che vuoi Che vuoi Che c'è Beh Proviamo con Taz Proviamo col fratellino Vediamo il fratellino che fa Dai Vieni bravo Sono bravissima Vieni Andiamo Kiti Andiamo Andiamo Lasci qui Tazzo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Lui invece è Tazetto Lui è Tazetto No Guarda qua No No Capito No Uffa No Non si mangia No Vatti cinque Yes Chi mi fai No Che me la mangio E basta La mangio pure a te Ma la posso mangiare o no Sono andato via Io che devo fare Ci sei Non ci sei Ehi no Yuhuu Ecco è andato via Boh Me la mangio Ops E vai No E qui Cioè non guardo Non esiste la carne E quindi Non guardo Top top Mi avvicino Piero piano No Non devo mangiarla Anche se ho tanta voglia La guardo E non mangio Musica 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 Ma sei stato bravissimo! Ma sei stato bravissimo! E fuori una simaggia! Ma sei stato bravissimo! Ma sei stato bravissimo! Bravissimo! Ma che succede? Ciao! Allora ragazzi qua ci dobbiamo organizzare! Sei andato? E qui? Tu che dici? No, è andato io! No! Oddio! Ecco, ecco! Non si sentono più i rumori! Tu che dici? Sì! Io dico di no! Oh! Piano piano! Dai lupo che dici di fare? E mille che boffi! E mille che boffi! E qui? E qui? E qui? E qui? Che avete mangiato? Che avete mangiato? Che avete... Ma... Oh! Bravissimo! Vieni qua! Vieni qua! Bravissimo! Taki! Kitty! Vieni qua! Scusate se le salite! Vieni qua! Kitty vieni qua! Kitty! Allora c'è uno più e tre la testa! Uno alla testa! Senti! Tutti bravissimi! Però secondo me sarebbero essere ripresi! Giusto? Allora... Tass! Tass! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Tass! Vieni qua! Vieni qua! Batti cinque! Batti cinque! Bravo! Siete stati? Bravissimi! Ragazzi secondo me sapevano di essere ripresi perché... Quando non ci sono a casa, aprono il frigo, la porta, fanno un massacro! Che paraculo! Eh secondo me lo sapevano! C'hanno urlato prima di chiudere? A una sola? Uuuuukt No! Questi sono molto efficenti! A... Aow! Aow! Anow! ABRES! Basta! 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 Silenzio! Un altro pezzo! Basta tu! Ragazzi mi raccomando iscrivetevi al canale e lasciate un like per questo video TAS VINI QUA! TAS VINI QUA! VINI QUA! Batti 5! Ciao ragazzi!